Perintah Sarawak ngelanggur belanja 12.363 bilion ringgit bajet Sarawak 2024 alai 4.563 bilion ringgit diungkup mengenai belanja operasyen lalu 7.8 bilion ringgit diungkup mengenai akaun Raban Wang Pemansang dikena ngatur macam program enggau projek pemansang. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah, bajet 2024 berambai ke jaku Development for All Together Building a Prosperous, Sustainable and United Sarawak nya jadi pemaduk mayuh bersejarah bajet negeri lalu disadang mulai ke lebih 386 juta ringgit. I'm pleased to inform this August House that with the projected revenue of 12,749 million or 12.749 billion ringgit and total ordinary expenditure of 12,363 million ringgit or 12.363 billion ringgit, the 2024 state budget is expected to generate a surplus of 386 million ringgit. This is the largest ever budget unveiled by the Sarawak government in history. Ia madah ke perkaranya maya berjurai ke bajet Sarawak 2024 berAum Dun Sarawak ke-19 hari 1. Nambah kejakuk ia Premier Sarawak madah ke bajet Sarawak 2024 dekat berkeriang ke-12 batang perkara. In a nutshell, the 2024 budget is framed across 12 strategic thrusts as follows. First, accelerating economic growth. Second, stimulating regional and rural development. Third, promoting investment, entrepreneurship and SMEs. Fourth, transforming Sarawak into a competitive and resilient economy. Fifth, strengthening human capital and talent development. Sixth, intensifying digital transformation. Seven, promoting environmental sustainability. Kuya batang perkara kebukai yang kau menegap pengintu pengelantang mensia mayuh engkau pengelikun, ngelaku lumba engkau nyungkak nembiak, numbuh ekonomi berpelasar inovasi engkau bekeriang ke penemu, nyeliah penyerantak engkau nyungkak pengelantang rakyat serta nambah kapasiti perintah engkau servis.